Malawi Brief. Tikulandireni omvera. Comrade Ntanyiwa komanso Comrade Lydon Mangochi ali ndi uthenga opita kwa nduna izi. Tamveserani. Pamene tikukonza dziko lino a profesa alitenga kuti amalawi azimva kufewa. Pali anthu ena m'madepartmentimu ndi azibwana kwambiri. Sakukhulupirira zoti ambuye awo anachoka m'bomamu amene analemba ntchito kapena kuwayika kumalo. Izi ndabwera dala kuyankhula poyera pano anduna a Homeland Security mutifufuzire zimene zikuchitika pa Songwe border. Pa Songwe border a immigration atsekula grocery yomafusa amalawi ngati akulowera madera akiera kuti azilipira ma 7,000, 6,000, 5,000 border pass. Pamene border pass ndi chinthu chaulere. Ma officers pa Songwe border immigration ngati salary ikuchepa musanyazise usogoleri wa Peter Mutharika. Pano tutili mu ulamuliro wa Peter Mutharika siwachakwerayi. Tikudziwa enanu ndi makadeti munayikidwa ku Songwe border ngati a MCP oti muzitumikira. Mene zilili pano dziwani izi. Boma ndi system ili pano ndi ya DPP pasi pa utsogoleri wa Profesa Peter Mutharika. Achiwiri awo Mai Jeniansa, achitatu Right Honorable Kanzingeni Chihana. Ndipo akedzana anali pa Nzuzu immigration kukaona ziphuphu zimene department yachuka nazo kwambiri. Izi ndikupasani warning ku Songwe border immigration. Ngati officer in charge simwapanga discipline ana anu. Ngati officer in charge a Songwe border immigration simwapasa discipline ana anu. Ndiye kuti nanunso system iyi mulimomo system iyi mmasongesa tima 7,000 ma 5,000 madzulo ndikumagawana. Izo tikuzidziwa bwino. Anthu akuyankhula kukanga tikuti zimene zikuchitika ndi malamulo atsopano autsogoleri wa DPP under Profesa Peter Mutharika. Zimenezo zitheretu. A National Intelligence Bureau please tifufuzireni ku Songwe border chikuchitika ndi chani ku immigration. Kodi ndi grocery kapena office yoti azithandizira anthu. Ife zibwana mboma ili sitikufuna. Ine ngati Lydon Mangochi aliyense officer ogwira ntchito mboma mukandiona ndafika pamalo muzindiopa. Muziopatu. Ine sindipanga nthabwalayi. Mwakhala mukuzuza Malawi nthawi yayitali. Chifukwa kuti president analipoyo samadzudzula. Anomani Chisale Bambo Mukito inu ngati nduna za Homeland Security mutifufuzire maboda mwa immigration akugulisa maboda pass akutanthauza chani mpaka ma 7,000. Atengerapo advantage ngati ku Songwe border chifukwa kuti dziko la Tanzania lalo walibolongwe sakugwirizana kuli mpungwe ndi anthu akamapita kumene kujako akuyena kukhala ndi border pass. Kale timangodutsa mpaka kukyera border pass inali Chiswahili ife amene timayankhula. Lero akuzoti Amalawi akhala ndi mantha alowesa business a immigration pa border ya Songwe. Please tiyeni titese ntchitidwe umenewu. Maumboni ndili nawo azimayi andililira anandibwerera kundiyimbira mafoni kuti tikufuzidwa ma 7,000 kuti tipite sijalija kukyera tikaode katundu. Zochititsa manyazi tokatoka Amalawi kumapwetekana. Ndiye ngati mukuyifuna ntchito a officer in charge a Songwe border immigration inetu mwamona Namulondola takuyendani kale pasi zimene mukulingalira. Boma lili pano lituse ambuye anu lija MCP. Ili ndi boma la Profesa Peter Mutharika. Mukhale ndi mantha ipi.
dziko ilili tikufuna kuongola nyasi zonse and officer in charge amene azibwera pa ntchito nthawi yosayenera amene ntchito sakuifuna komanso amene azizitengera mphamvu ngati ofesi ya boma ndi ya nyumba mwake amene ntchito sakuifuna kuchoka pano pakalonga ine Laidon Mangochi the democracy defender musapondereza Malawi usiku maofesi mu titesa wose ndili ndi uthenga ofunika uwu ndikufuna uwafikire anduna oona za foreign affairs George Chaponda. Uthenga ndofunika kwambiri. Olemekezeka a Chaponda ndimafuna ndikupempheni ngati ndikotheka kuti mulumikizane ndi azisogoleri amene ali ku Malawi Embassy ku South Africa kunena kuti pakufunika kuti apite kulindera akasayinire mapepala kuti anthu amene ali kumeneko achitidwe release azibwera kumuzi. Choncho uthenga wangawu Achaponda chonde pemphani amene akuyimirira uambasada mu dziko lija la South Africa kuti apite kulindera akungowalonjeza anthu kuti tibwera mmawa. Kulindera sikuli bwino, anthu anayamba kupanga ma demonstrations. Choncho ndalandira uthenga kuchokera ku Lindera kundipeza kuno kumudzi kunena kuti antanyiwa ngati ndikotheka tatitumizirani uthenga kumene kukuyenereka kufika uthengawu kuti anthu achitidwe release. Choncho boma la Malawi ndifuna ndikupempheni kupyolera kwa nduna ya foreign affairs a George Chaponda, imbirani ku ofesi yanu ya ku South Africa kuti ambassador kapena amene akuyimirira a Malawi ku South Africa apite kulindera akangosayina. Chimene chikufunika ndikungosayina kuti anthu ena kumeneko amene alipira kale ma transport awo kuti azibwera kuno kumuzi ku Malawi athe kukhala ndi kuthekera kumeneko. Uthengawo ndikuti upite kwa a George Chaponda, komanso nkutheka president wa dziko lino akhoza kulandira nawo uthenga ngati iye chief commander akhoza kuchitapo kanthu mwachangu. Masana abwino a Malawi nonse pamene tikukonzekera kubwera ndi nkhanga zaona ndikufunireni nkhomaliro yabwino. Zikomo kwambiri. Ndafunanso kuti ndonjezere chifukwa there are some people here they are saying that Jomo, you don't know how to lead, you don't know how to speak English. Let me tell you, of course I grew up from the street, but that does not mean that I can't go further learning new things in life. In the final look sharp, I want to tell you that whatever I do, I thank God for everything that I have or what I do, and I believe in myself and I believe in learning. Going to school does not mean you know everything, being in the class. No. It's true, I grew up from the street. I never go to any primary school, but you don't know what I do day by day, because I know that one day I'm going to wish to become someone else and I need to prepare myself. So I try my best to prepare myself. If you thought that I don't read or speak English, you are lying, because you don't know what I'm capable of. I am a wise guy, a guy who always have time to interact with anyone else. I don't do things just because I'm doing it. I do things with a passion. And wherever we have, or the position that we have, is nothing but loyalty and relationship and humanity. It's very important in everything that we do. Some of you, you're going to be educated because you have
you have that lucky. You have all the support. That's why you are educated. Some of us, we didn't have that opportunity just because the way we growing up. Yeah, from the street, yes, but being from the street does not stop us to go for any position. That's not fair. We are all human beings. If I'm capable to stand, I I can stand. If I'm capable to be anywhere, I can be anywhere. So let's stop this nonsense. We are all human beings. We can't come out and say that, hey, I have these papers, or I was doing education, I was learning, or I was doing what. But I, Jomo, I prepare myself more than you. Some of you went to school, but to compare with me, you find me, I'm more amazing, more than you. Just going to school alone does not make you to be the better leaders. No. So we need to stop this nonsense. We need to know that everyone is a human being. Everyone has his own potential in life. And I thank God for everything. And I thank you for the encouragement. There's a lot of people who are supporting me. There's a lot of people who believe in me. Let God be God. Let's go on the ground and campaign. If people don't like me, I'll accept that I lost. Let people judge, not decampaigning each other. This is not fair. May Allah bless you and give you a long life. Thank you.